Despues di un otro aña di reaccionnan positivo ricibi pa comunidad di Aruba, Fundacion Anti Droga Aruba ta lansa su di seis temporada di documentario basa ariba bida real. Den e serie di documentario aki lo bo ricibi un variacion di storianan real. Storianan di entre otro e tristo realidad di bida di adictonan ambulante, storia di un persona cu humamento di segaria a trece consecuencia pa su salud y tambe un topico completamente nobo cu merece hopi atencion cu ta discalculi. Hopi bes nos no ta pensa cu tur e topiconan aki hopi facil por hiba un persona na un desbalance cu salud mental of sea un adiccion. Cuarenta aña pasa, fada a wordo funda cu e proposito pa preveni e uzo y abuso di droga y alcohol y otro tipo di adiccionnan ariba nos isla. Ya pa algun aña fada a start cu un reto nobo unda nos ta brinda prevencion ariba e cuido di salud mental. Ta importante pa reconoce y acepta cu uzo di substancia legal of ilegal por conduci na problema cu salud mental y problema cu salud mental por hiba na uzo di droga of alcohol. Den e serie di documentario aki lo bo ser conoci cu un topico cu no ta ser papia hopi di dje, pero cu si merece ricibi su debido atencion. Mi ta letterlijk nummerblind, dus dyscalculie ke men e ta e tin te maken ku bo no ta wak e number bon. Dyscalculie. Lo bo scucha un storia cu lo inspira bo pa nunca duda den bo capacidad y nunca duda den bo mes. Hopi bes nos no ta para keto cu e uso di substancia legal manera tabaco por hiba na consecuencianan grave pa salud. Como cu hopi bia nos no ta mira e consecuencianan den corto tempo, tin ora por lag'é mustra cu e habito aki no tin consecuencia. Pero recientemente specialistanan aki na Aruba a duna di comprende cu e cifranan ta hopi halto den entre otro problema di pulmon, cancer na pulmon y tambe atake di curason. Den e documentarionan, comunidad di Aruba lo presencia storianan cu autorisacion di cada un persona cu tabata dispuesto pa conta nan realidad. Cada storia su contenido ta diferente. Remarcabel ta cu tur e storianan aki tin efecto ariba e salud mental. Adiccion ni salud mental no conoce discriminacion. E no conoce ni color, ni rasa, ni religion, ni sexo. Adiccion of enfermedad di salud mental por bati na porta di cualkier ser humano. Ok, ok. Wel, eigenlijk mi Zoe ta un nomber di cariño. Mi nomber mes ta Zoyanka Figaroa Gomez. Mi ta casá. Mi tin 35 aña di edad. Mi a nace na Aruba, dus mi ta Arubiano. Anto mi mi bario unda mi a crece ta na Noord. Dus mi semper ta bisa mi ta nortero for life. Anto ya, mi a nace cu mi mamanan, mi mayornan cu ta hunto ainda, nan ta bibo, y mi dos ruman hombernan. Dus ya. Dus esey ta mi, esey ta mi childhood un tiki. Ok, ok. Wel, ja. Un neurodivergent brain ta un term, terminologia ku nan a bin resientemente ku nele pa un, e ta eigenlijk un term ku ta wòrdu usá pa hendenan ku tin un selebro diferente. E term ei ta wòrdu usá bou di hendenan ku tin discalculi, manera ami, Dislexia, ADHD, ADD, dispraxi y hendenan cu ta cay bao di e spectrum di ta un, como ta yama? Ay, mi a olbida e nomber. Hendenan, ay ta con mi atrobe? Muchanan cu ta autismo eigenlijk. Dus cu tin diferente tipo di autismo. Neurodivergent brain ta un, nos ta, dus esei ta, e ta un terminologia ku ta wòrdu usá pa tur tur e hendenan ku tin esaki. E loke ta eigenlijk ta, e nòmber ta bisa kaba, e ta diferente. Neuro den selebro, anto divergent ku e ta diferente. Pasobra nos selebro no ta meskos ku un hende normal. Nos tin un aandoening. Dus e por ta diferente como ne ami ta nummerblind, mi ta letterlijk nummerblind, dus dyscalculie ke men e ta e tin te maken ku bo no ta wak e number bon. Anto e ta mes dyslexia tambe ta woordenblind, dus loke nos ta hasi, loke ta pasa ku dyscalculie ta ku bo ta wak un number, ban bisa un te dies. Bo ta wak ocho pa tres. Bo ta wak seis pa nuebe. Anto e ta hopi difícil pasobra e no ta abo como persona, pero ta bo cerebro ta wak esey. Anto ora esey ta haci difícil pa un hende, pasobra bo tin cu wak 100 biaha asina bo ta wak di berdad, y tin biaha asina mi cu wak 100 biaha, tin biaha bo ta faya. Anto ja, esey ta eigenlijk dyscalculie eigenlijk, e ta nummerblind. Anto e ta algo cu tin mas cu 20 aña caba, eigenlijk cu nan onderzoek esaki. Antes dislexia tabata mas conoci cu dyscalculie, pasobra dislexia ta un spectrum, ban pone nan a haci famoso door di diferente hende cu ta bisa cu hey, mi tin dislexia pasobra mi ta nummerblind, nan ta wak, nan no por lesa e palabranan bon, dus nan ta bruha den palabra. Anto despues di tempo nan a cuminsa wak cu tin hende cu ta nummerblind tambe. Anto e ora ei nan a korelera ku otro, anto asina el a bini ter sprake kon e ta. Dus diskalkuli i disleksia. Bo tin dispraksi tambe, ku tin hopi te maken ku e taal, dus kon bo ta papia, dus nan tin problema ku artikulá, artikulashon. Bo tin ADHD, bo tin ADD, i ya, outisme ku ta un spektrum hopi grandi. Anto ya, esenan ta, ya, esei ta nos, anos neurodivergent. Ya, esei ta, e ta, e ta un bon pregunta, pasobra mi sinta pens'é kon, kon el a, kon a yega na dje. Pa di promé, hende ku tin diskalkuli òf disleksia, nan ta nummerblind òf woordenblind, nan ta un tiki siego tambe, dus nan no ta wak bon. Esei ta, dus den nan celebro e no a develop full bo, dus e tin te maken ku kon e mama ora e tabata den, dus ora nos tabata den bariga di mama, kon el a wòrdu develop. Anto ku ami a hasi hopi onderzoek di esaki toevallig, anto mi a papia ku professors erover, anto nos tin diferente teoria. Un di e teorianan mas Komun ta ku ora e fetus, dus e baby, ora e ta den e bariga di e mama, di un te ocho siman, e mama hopi biaha lo por a bebe un supstansia manera alkohòl òf el a dal un tipo di droga, anto esei a afektá e selebro di e fetus, di e baby. Anto asina ora el a develop, ya, bo no. E mayornan mama no lo sa, dus hopi biaha bo ta haya ku nan ta hasi esei pasobra nan no ta sa ku nan ta na estado, por ehèmpel. Ami den mi kaso mi no por bisa esei, pero mi a komprondé di un profesor na Hulanda ku a bisa el a hasi onderzoek riba esaki, anto e ta wak ku esei ta algu hopi komun. Anto e ta esei ta su teoria. Ainda e no ta full vastgesteld si ku e ta ègt asina, pero esei ta un di e teorianan ku ta bin. I tambe tin e teoria ku e ta e ta wòrdu overdraagbaar genetisch, dus ku mi oudersnan òf vooroudersnan tabata tene anto el a draag e over seka mi toevallig. Esei tambe ta un otro teoria. Dus ora mi mi tabata chikito mi mi tabata blind. Mi ta ainda legalmente blind. Mi ta min 12, mi sterkte. Sí. Mayoria di nos di discalculia of dislexia ta ta bo por bisa ta un tiki ta un tiki ya ciego no. Dus of hopi biaha nan ta nan ta extremamente min 7, min 8, bo sa. I ami ta wòrdu min 12. Mi a hasi un Operacion by the way. Anto, dus el a cuminsa cu na scol mi no tatawa drechi. Mi tata ciego. Dus mi no tawa nada riba e borchi. Nan a pone mi dilanti, asina mes mi no tawa dje bon ei. Anto, ora mi a haya nummers, mi ta bay den paniek. Paniek, paniek, paniek. Mane echt miedo. Mane mi no, mi no por a handle e situacion cu mi tawa number. Pasobra mi a spanta, mi ta spanta. Anto e ora ei ma ku ami por kòrda, dor di esei mi no ta mi no ta komprondé nada di numbers, nada, ni un tafel, nada, nada, nada. Anto, pero mi tabata bon den talen, mi tabata hopi bon den talen, mi ta bon den talen ainda. Anto e ora ei el a kuminsá kana ku e jufrounan no tabata komprondé dikon nan mi ta aktua asina den rekenen, anto talen mi ta ful rustig. Anto e ora ei el a kuminsá ku mi mamanan tabata kier sa kiko, dikon mi ta aktua asina. Anto desea kom ter sprake di un psikoloog. Ku a geef aan ku pakiko e ta pensa, anto el a pensa ku por ta mi lo tin dislexia of discalculi ku mi ta mi ta reageer asina. Anto e ora ei, ora mi a wòrdu getest, e ora a kòm ter sprake ku mi tin discalculi. Pero na Aruba yun hende no ta sa kiko ta. Esei ta e promé kos. Tur hende ta wak manera, ok, ke esei ta? Nada. Nan no sa, nan no sa ni kon pa pake an ni kiko pa hasi. Anto e ora ei pafó di pafó di hospital o pafó di dus di skol mi mayornan tabata mi ta hopi dankbaar pa nan nan tabata buska diferente hende pa yuda mi pa haya extra les ku rekenan anto ya e miedu semper a keda te dia di awe mi no tin hopi miedu di number pero tin bia bo ta raak en paniek si manera vooral si bo ta nummer blind bo tin ku wak e konashon biaha prome ku bo sa sigur hey e ta asina. Anto, ya, asina el a kuminsá lora, dus mi mi a haya hopi bijles mes den mi bida, masha hopi mes, hopi mes. E ta asina erg ku mi por asta wak i mi ta sigur mi hendenan di discalculi ku dislexianan por relate, ku bo por wak un leraar, anto bo sa esaki no ta bai ta un bon leraar, pasobra e ta e no tin pashon pa su pa duna les. Pasobra un bon leraar por splika un un hende ku tin discalculi ku no ta komprondé. I esei m'a haya. Mi legi haya lerarnan ku mi ta kapt'é di un biaha. Nan ta pone bo asi, nan ta splik'é asina bon ku bo ta kapt'é. Anto esei ta posibel. Pero djis ku no ta tur hende por hasi esei. E ta un don tambe. Anto, ya, asina m'a keda. M'a keda ku hopi, hopi, masha hopi mes m'a haya bijlesnan manera pa hopi añas. Hopi aña mes. Si, si, pasobra dor ku mi tabata, mi, ya, mi no tabata bon, anto asina el a kuminsá, no? Anto esei mi ta ripará tambe, pasobra mi a papia ku hendenan ku tin diskalkuli i hendenan ku tin disleksia, anto e promé kos, kenmerk ku tin, ta ku nan no tabata bon. Esei ta e promé kenmerk. Nan no ta wak bon. E ta e ta gewoon e ta asina, e ta den nos celebro, nos no por yuda, nos a nace cune. Dus esey ta e parti cu ya, bo tin cu siña acepta esey, esey ta e cos. Ya, esey ta un e ta un algo cu mi tin cu bisa, ya e no ta algo facil pasobra bo tin berguensa riba esey. Pasobra e prome cos ta ora mane ora mi ta den klas mi ta ta ferfela mi mes pasobra mi no ke mi no ke sa nada di wiskunde pasobra mi ta tin lerarnan ku no ta ni duna e e afiniteit pa pa tuma e tempo pa yuda bo e tempo ei e hendenan ta ta komo mane ah e ta mucho problematiko e no ta skucha e no ta rustig e no ta osea mi ta ta mi ta ta un tiki hyper tambe anto bra. Esei a hasi ku ta hopi difísil pa mi por haya ayudo. Anto e ora pa mi deal kuné ta hopi difísil. Dus mi ta hopi agradesido na mi mayornan ku nan tin e pasenshi, por Dios, hopi pasenshi pa yuda mi. Vooral mi tata ku tur atardi tabata pone yin rekenles pa mi. E ta bin despues di trabou anto duna mi rekenles. I ami ta mi no ta gusta e atòl pero mi ta forsa mi mi hasié pasobra mi sa ku mi mester hasié. Anto pa mi a bai skol, dus mi a bai mavo, mi a bai havo, mi a logra, mi a haya hopi tegenwerking, mane ultra hopi tegenwerking. Mi a haya un leraar, anto esei mi kier bisa, como ta bisa lerarnan, e maestronan, maestranan, no hasi esaki ku hende, pasobra e ta e kos mas pio ku bo por hasi, ta bisa un mucha ku e ta un dòm. Bo no por hasi esei, bo ta kibra tur su moralidat. Anto ami awor bisa esei, dor ku nan no ta sa kompartir ku esei. Anto e promé ku nan ta hasi, ah no, e no sa, e no por siña, dus nos ta stèmpel e. Anto esei tabata hopi difísil pa mi. Anto mi legi haya un leraar ku a bisa mi ku e tabata mi futuro skur. Sí, el a letterlijk bisa mi esei. Anto mi mama tabata bani mi. Dus e momento ei pa bo guli esei tabata hopi. Anto mi ta kòrda e tempu ei mi tabata den middelbare school. Anto bra bo sa nan ta gewoon bisa bo manera ya nan no por hasi nada pa bo. Anto e ora ei bo ta keda einan anto p'esei mi ta bisa danki na mi mayornan ku nan a keda pusha pa yuda mi pasobra nan sa ku mi por i no tin nada ta maka ku inteligensia by the way. Dis pasobra bo tin disleksia òf diskalkuli no ke men ku bo no ta inteligente. E ta al kontrario bo ta basta inteligente. Anto. Esei ta e problema ku nan ta tin, pasobra nan ta kere, ah, e tin esei, dus e no ta inteligente sufisiente. Esei ta sigur, nan no ta informá i nan no kier informá. Esei ta hasi mas difísil, pasobra te dia di awe mi lei puntra diferente maestronan, anto nan ta wak mi manera nan nunka a tende di dje. Anto ya, esei ta yammer. Pasobra muchanan ku tin ku tinele, nan ta kai den e parti ei ku nan no ta wòrdu yuda sufisiente. Sí, asina mes. Anto un maestronan ta asina importante, asina esenshal pa un mucha krese den nan development. Pasobra abo ta esun ku ta definí e mucha. Anto bo por bai bis'é ku e no ta, e ta dòm, bo ta kibra moralidat di un mucha. Anto dus bo por bai diferente kaminda ku esei. Ami ora e persona aki a bisa mi esei, mi ta kòrda mi mama tabata bani mi, anto mi tabata sa den mi mes manera mi por a bai dos kaminda. Mi por a bisa ok mi ta give up, mi ta kita fi trabou fi skol, anto mi ta bai traha, anto mi ta bai kai den droga i mi no ta wòri mas ku e mundu aki. Anto mi tabata tin e otro parti di mi ku ta bisa no, ami no ta bai laga e persona aki definí kiko ami por i kiko mi no por hasi. Dus kiko mi a hasi? Mi a zòrg pa mi hal mi kona. Mi tabata un di e bèst man na skol di biologia. Mi tabata bon di biologia, ainda mi ta bon di biologia. Mi ta stima biologia masha hopi mes. Anto mi a hasi algu ku te dia djawe mi ta pensa komo asi mi no sa. Pero mi a eigenlijk kies e vaknan ku tin wiskunde den. Anto mi a bringa ku mi mes den tur manera pa mi logra hasié. Te ora mi a yega Hulanda. Hulanda ta un otro storia. Hulanda mi a yega, mi a bai hogeschool Leiden, anto mi a hasi biologia medisch laboratorio onderzoek. Anto mi ta asina agradecido pasobra mi a yega, nan a bisa mi no, bo no ta bai tin wiskunde, pero mi a haña statistiek. Anto statistiek ta bien number tambe. Anto mi di no, pakiko mi ta hasi kobe ku mi mes? Anto mi tin hopi, hopi, mi ta asina agradecido ku mi ta tin un meneer ku ta duna statistiek. Anto e meneer aki ora mi a bis'el, el a bisa mi, no worry, mi sa kiko bo, kiko bo ta papiando di dje. Mi ligi siña mucha ku tin diskalkuli, dus e ta bin bon. I di bera, e hòmber ki a splika mi den un biaha mi ta ta komprondé. Dus e ta posibel, e ta posibel. E ta djis e leraronan mester sa kon pa yega na e persona, kon pa yega na e mucha. Bo mester tin hopi pasenshi pasobra nos selebro ta traha asina ku awoki nos por komprondé e kos ful bon. Bo ta komprondé, bo ta splika mi ful kon mi ta komprondé. Pasobra mañana mi a lubida otro kos. Dus bo tin ku bolbe bai na e begin. Anto kiko ta pasa ta bo mester tin un ezelbruggetje. Anto esei ta importante, e ezelbruggetjesnan ei. Kiko ta ezelbruggetjes? Ta ya e ta e ta bisa e ta manera toolsnan pa pa link pa bo por komprondé. Dus ban bisa bo por inventá un kantika pa bo por komprondé un un formule òf bo sa kon asina. Anto esei ami ta ta siña mi mes. Mi ta kòrda mi no ta ta sa lesa oloshi. Asta ora mi a bai Hulanda mi no ta sa kon pa lesa un oloshi. Danki na mi kasá, danki by the way, a yuda mi. Anto mi mi kasá ta bisa mi, no bo mester siña pasobra na Hulanda nan ta bisa kwart over, kwart voor. Mi no sa di kiko nan ta papiando di dje, pero mi a siña, mi a siña pasobra mi a keda pusha mi mes. Anto esei ta hopi importante pa un persona sa ku e ta posibel bo por hal tur kos. Pero bo mester tin e extra pasenshi ei ku bo mes tambe. E hendenan rond di bo ta super importante. Anan mester, i bo ta bai haya hende ku ta bai ta negatif. Manera mi ta bisa e leraronan ta ègt definí un mucha. Mi legi haya diferente biaha m'a bai den un depresi, basta pisá, mi no ta bai gaña. Ku m'a ègt pensa manera ki mi ta hasi den mundu aki? Manera. Bo bo sa na nan tin rason manera bo sa bo ta bo ta ègt kere nan tambe anto esei a hasi ku despues di tempu mi tabata kombensé mi mes ku nan no por bisa bo pasobra nan nan a duna bo nan a komo ta bisa nan a judge bo riba un kos ku abo no por pero nan no sa ku bo por hopi mas anto esei mi ta keda bisa mi mes anto. Mane mut hendenan ku tin diskalkuli ku disleksia tin afiniteit pa muzik. Anto esei tambe mi mama hinka mi den dje, mi a bai siña toka piano. Piano ta puro number, by the way. Dus si bo lesa noten tambe, bo mester tel un, twee, drie, un, twee. Dus anto pa bo lesa e notennan, dus mi ta ta. pusha mi mes pa mane ban siña esei. Pasobra at least si mi no sa discalculia i mi no ta hal wiskunde, mi tin un talento scondi einan cu mi por survive riba dje. Asina mi ta ta pensa. Anto ya, dus esei ta conan cu mi sa cu no tur mayor por haci esei, pero e ta hopi importante pa pa e muchanan sa cu nan no ta dom. Nan no ta, e ta gewoon bo tin un afwijking, anto ya at least esei bo sa. Anto bo tin ku traha riba dje. Esei ta importante. Awor un pregunta, bo sa desde ki tempo un mucha por wòrdu diagnosticá tambe? Sí, sí, bo e por wòrdu diagnosticá hopi yòn. Mi ku mi por komprondé di seis aña bai ariba kaba. Dus di eerste klas kaba bo por kuminsá wak na un mucha si e por òf no, kon e ta reageer ku number i i hopi importante chèk nan bista. Esei ta ègt importante. Chèk nan bista promé kos pasobra ami mi no ta bay gaña bo ora mi tata chikito mi no a bisa mi mayornan di biaha ku mi bista ta malu. Di mes mi ta mucha mi no sa. Ta ora ku e jufrou a wak ku mi no ta mi ta wak asina aki ora nan ta mane oke esaki no ta wak bon. Nan ta blei ku mi ta min acht. Dus ya. Bo hasi operashon di wowo? Si. Esaki a yuda? Si, si. Danki AZV, by the way, danki AZV. Awor mi tin kuater aña ku esaki, pasobra mi ta min twaalf. Dus kada aña mi wowo ta tabata mas atras. Anto mi tabata tin bril masha diki mes. Dus ami tabata un di e prome mucha ku tin discalculi i un di e prome mucha ku ta tin bril. Super leuk, no? Ora bo ta na skol anto yun hende no sa over esei. Dus mi a wòrdu gepest, esei ta sigur. Pero mi a siña defende mi mes, pasobra danki na mi dos rumannan ku tabata pone mi bringa tur ora, Bam, bo tin ku bringa. I tambe mi tata hinka mi den taekwondo, ta super bon. Ke a pasa ta ku mi a hasi intraoculare implantat, dus e ta un lens riba un lens. Mi a hasi na Bucaramanga, danki na ACV, dor ku mi trabou mi ta wak hopi bou microscoop, anto bra esei ta mi argumentatie. Ku ya mi ta traha na patologia anto e ta hopi esenshal pa mi wowonan anto mi bai mas atras e no ta bai ta bon pa mi dus e ora ei nan a disidí di manda mi hasi esaki dus mi ta hopi agradesí des esei. Sí, el a yuda mi inmensamente hopi ku mi ta wak ful bon dus binti binti dus mi ta manera mi no mester lens ni bril pero. Esei no ta kita e diskalkuli. Kòrda e diskalkuli ta den bo selebro. E ta yuda ku bo wowonan ta wak bon, pero asina mes mi tòg ta wak ocho pa tres. Ainda mi ta wak e. Mi tin ku wak e shen biaha. Esei hopi biaha mi ta mane mi ta traha ku number. Esei ta mi trabou. Dus mi ta kontrolá mi mes masha hopi mes. E ta bai ta ku bo ta duda bo mes, pasobra esei ta semper, bo ta keda duda bo mes. Pero e ta yega un momento ku bo ta bo tin bo ta experiencia di bida tambe anto bo ta bisa ok bo tin ku laga los e ta gewoon un e ta un ocho ok ya e ta asina pasobra bo ta keda wak kada rato no e ta asina dus e ta afecta bo den tur manera den tur manera un bida ku tin discalculi dus ya. Di skibi tambe. Di tur dos, di tur manera. E ta, e ta ya, e ta den bo celebro, no? Dus un hende cu su celebro ta traha full shen procent, anos tambe, pero tin algun cos cu no ta, no ta conecta. Esey ta loke mi a comprende di e neuro, e neuropsychologie. E professor aki a haci un onderzoek cu nos celebro. Nan a pone dies hende na Hulanda, nan a pidi mi pa mi bin dumeka e onderzoek aki. Anto el a pone diferente patches anto pa wak unda e konekshon ta. Ku e por a konkluí di esaki ta ku e no por a konkluí hopi pasobra e ke men ku e problema ta ku dor ku nos ta diferente hende, diferente achtergrond, pero e por konkluí ku ainda tin kamindanan ku e no ta konektá ful bon. Anto esei ta hasi difísil. Te ke men ora e nana, kon bo por hasi esei? Kon bo por, kon bo por traha neurit mas fásil? No tin, no tin. Nos no ta bebe remedi. Nos no, bo no por, bo tin ku djis siña biba kuné. Ami, ya, awoki mi por, pero tempunan ya e ta ta manera ora bo a bisa, ora tin un number, un number di telefon òf algu, Esei ta un koho hopi simpel. Number di telefon hende ta bisa bo sinku, ocho, seis, seis. 20 08. Anto mi ta mane, ki bo bisa 08? Anto bo tin ku puntra mane tres biaha. Of mi ami hopi biaha, esei ta e number tòg? Anto yori mi sa. Dus ami ta triple check mi mes. E ta difísil, e no ta fásil. E ta, pero bo ta siña biba kuné. Esei ta e parti mas importante komo un hende ku, pasobra mi a mak mi, hende ta bisa mi tambe ku nan no ta sigur ku nan tene. Dis check. Dis hasi e onderzoek. Bo ta paga un psicoloog, nan ta hasi diferente onderzoek ku bo. Kiko nan ta hasi? Nan ta test bo inteligensia i nan ta test bo kapasidat kon bo ta wak. E tin diferente manera ku nan ta test bo. Anto e persona aki tambe a puntra mi, dus kon e sa? Mi a bisa ya bo ta haya sa. I tambe e mas importante ta aseptá tambe ku bo tene. Pasobra si bo wèrk bo mes tegen, e ta bai ta masha difísil mes. Bo ta bai biba un bida miserabel. Bo tin ku djis aseptá esei. Uf, awor ami tin hopi deseo. Wèl, mi promé deseo mas grandi ta pa e muchanan no tin miedu di di aserká nan mayornan òf aserká nan nan leraronan, nan maestronan pa bisa nan ku nan no ta komprondé algu, pasobra esei ta e promé kos, promé stap, pa nan nan aseptá kon nan ta, pa nan ègt aseptá kon nan ta, pasobra esei ta ta un un bariera hopi pisá pa mi pa aseptá. Anto ya, eigentlik. Mi tin mi tin asina hopi konseho pa nan no tin miedu, pa nan no mester preokupá nan mes, pa nan no kere ku nan ta dòm. Nan ta, bo sa bo tin un bo tin un stornis, hey, bo tin un stornis, at least abo sa ku bo tin un stornis anto bo ta traha riba dje. Tin hende ful nan bida ta kere nan ta perfekto. Bo sa? Entonces at least bo sa esei anto bo ta bo por traha riba esei. Di bo mes. Anto, ya, esei no ta definí ku bo no ta inteligente i ku bo no por. I no laga nunka, nunka, nunka un hende bisa bo kiko pa hasi. Pasobra e ta bo selebro i bo bida. Anto e hendenan aki, nan por definí, bisa bo kiko ku ta, pero ta bo ta disidí den bo kurason si abo kier, si abo ta asina òf no. Anto esei ta super importante. I ya, pa e maestro ku e maestranan. Please no laga e muchanan kai. Si nan ta yora, nan ta nan ta rebeldiá, ta pa un motibu. Ta pa un motibu nan ta asina. Anto buska pa sa, no djis pone un label riba nan anto bisa nan ya, mi no ta bai deal ku nan. Buska pa sa pakiko nan ta asina. I please hasi mas onderzoek riba diskalkuli ku disleksia. Duna e hendenan aki e oportunidat di tin mas tempo, yuda nan despues skol. Esei ta hopi importante. Mi sa ku tin tekort an an maestro ku maestranan, pero at least pa e pa e mayornan informá nan tambe ku e ta it takes a village to raise a child. Dus yuda nan tambe pa duna nan e toolsnan ku nan mester pa nan por bai dilanti i no papia malo ku nan. Pasobra esei ta e Pio ku bo por hasi? Nan sa kaba e malu. Pa abo pone esei erbei ta manera ta e ta e ta mas pio bo ta hasiel. Dus ya esei ta eigenlijk. E bida di kaya pa mayoria di nos adiktonan ambulante ta ser konsiderá den un palabra, fièrnu. Den e storianan aki di vários di nos adiktonan ambulante lo bo skucha e tristu realidat ku nan ta bibando. Kon e skohensianan robes den bida a pone nan den un buraku hundu sin salida. Purbe droga. Pa purbe droga dje di mi bai traha nunka mas. Lo bo komprondé tambe faktornan i situashonnan di bida ku a pone nan ser rekonosí ku droga. No ta di skonde ku uso di droga ta kalma vários dolornan, pero na mesun momento ta mas importante pa komprondé i rekonosé ku droga no ta kura ningun dolor. Uso di droga tin konsekuensianan ku ta dura bida largu pa kura. Sikatrisnan ku pa bida largu ta marka un persona. Hopi bes, e personanan aki kasi bo no ta rekonosé nan despues ku nan bira un adikto ambulante. Lo bo skucha kon nan a pèrdè kas, famia, trabou, salud i mas ku tur kos, nan libertat di tin un futuro sano. Pasobra e droga aki ta asina peligroso pasobra e ta dal eigenlijk asina dushi ku bo ta gewoon get hooked one time. Bida riba kaya no ta wega i sigur ta traumanan ku e persona lo biba kuné pa bida largu. Anto sei nan ta bisa mati mati wa anto un dos tres dan di mi kabes.